Dawatik man ito sir nga karitik man ti karirik na ni presidente ni Sir Manutok nga sapay la ko ma sir ta may punduan nyo ito ayan may ta sir nakaririgat law nay tas ano nga klunam nga matay lat amam nga kwa nga ta kayo nga tuturay sino ka ta kayo kababaan ka nga tuan karkariting kayo nutalan sinsir kayo nga agserbi ka ta kami ipunduan nyo ito karayan may ano bayagan nga tadi gagayan maragtayan sir yung narigat ka nun agkid daw ti pundo sir kung lang ta. Iti ayan tayo karay tagundaway mga JCQ ket iso iti maysa nga problema dagiti lumugar. Iti dua a sitio iti barangay Estancia Pidig Ilocos Norte. No malagip yung mga kaibigan ket adda iti inlaslasat dagiti lumugar iti maibilang nga isolated sitios gagayem ken kabsat itay kalabes nga daytoy ket natay akabayatan iti panagtudtudo na mga ka-JCQ ket napandain na pabalsamar iti ili ti Solsona Ilocos Norte. So gapuna nga iti karay tagundaway ket kalikagom agun unoy dagiti lumugar karay iti maseknan nga ahensya nga sapay kumata maisarakan da iti pundo daytoy nga mapagbalin arangtay iti karay iti nga lugar gagayem ken kabsat tapno di kasta ket no adda dagiti emergency ket adda iti sindadaan nga aramatan da nga pagdalyasatan mga kaibigan. Iti manong istorya man dito napasamak nga talagang narigatan kayo nga nangi lasat kini lulo edi ko kalikagom na iti agpaswero. Mabaling ang istoryaen. Titi pakaistorya na ita sir. Ti sipot ti panagtutudo na sir. Kanan atudo. Malakong kami met. Kaputa agkapsot ni tatang ko sir. Awam met sakit na kidi. Kaput ti panaglakainan. So nga agkapsot. Ket kalikagom na maswiro sir. Ket nagpatulong kami ti LGU Pidig nga mai-rescue ko mati father ko. So nga kinasaret kami ti kagawad mi ni Binhamin Bidad. Ket nagkikinuntak damot sir. Nagsanggasat sir ta napigsamot ti tanom. Ta ito bandamin abagat sir karayan mo't lata. Basta mo ti laon mi sir. Nagpatulong kami pa iti ko sir. Bumbero Pidig. Kas di mi sir ta napigsamot ti tanom. Kahit damot ti umaing napigsamot ti tanom sir. Iso nga imbabalik pa yun iti sir ta anarot ko alan igasang-gasat mi balasyo ti amami. Iso ijay sir. So di time nga kasapulan at swero awamet ti pamuspusan nyo so anong harot inobrayo idin mano? Binanbantayan milatan sir. Anarot daw mo't maramidan mi. Sa kunada mo't sir nga hankan mo't basta may dagitudtudot ti swero sir no awan rekomendar ti doktor. Yun sir. So karito nga napasama kanya yung naging sitwasyon nyo manong kaslang anay itikas lang maipadano nyo tatarigiti maseknan tapno di sakit mairiing deti panakaaramid ko maiti rangtay ken mabalin nga pangipagnaan iti talaga nga pamuspusan no adda dagiti emergency dito lugar yo man. Dawatik man iti sir nga karitik man ti karirik na ni presidente ni Sir Manutok nga sapay la ko ma sir ta may punduan nyo ito ayan may ta sir nakaririgat law nay. Tas ano nga klunam nga matay lat amam nga kwa nga ta kayo nga tuturay sino ka ta kayo kababaan ka nga tuan karkariting kayo nutalan sinsir kayo nga agserbi ka ta kami ipunduan nyo ito karayan may ano bayagan nga tadi gagayan maragtayan sir yung narigat ka nun agkid daw ti pundo sir kung lang ta sir may kidawan na ta rabaw ti banbantay sunggulat magda ti tao ka na nga karalasan ti karayan. Tapay kuma di damay punduan sir. Tahan lang ni tatang mit nagkastuin sir. Dapay mun una. No malaglip mi ni Uncle Julio Julian sir. Kastoy man idin agtutudo manin. I hospital daman ko maidin dagsanggasat na napigsat tanom sa katrabi Lula iti edadyo mano nga tawen kayo nga agnana ito yan. Nabayagon sir.
Manot, nabayagan sir nga mata nga nang kinaubing ko. So idi kinaubing yo kasto iti sitwasyon ti pagnaan nyo lolo. Sir, uri agbasbasa kami. Kung kadag ito yung agbasbasa iti apo ko, mi sir, anak ko. Napadasak pa iti na anod sir, ibalasi ko ida. Iti nga edad mo lula talaga nga napadasa man na experience mo iti naiyanod ka iti pagnaan nyo lula. Sir, napadasak sir na tirang tayo dito yan ti Bangalan. May sa sir. Nang panak iti diet na sa nag mapan agbalasiw. Aga diti ko sir, idi sakbay ka tumapugak sir kat kunak iti apo. Apo tulungan na kikalasag na ati pa nagbali ko kuna. Hangko mo taglagoy sir. So kaskas jayak latan sir, nganat ja igin nagamatag di dumana is nakaptakon. Sir, sa idi concert kadano nak idiyan nagmanak madijay karayan nga dakdak kulon. Daling kad giserta na balasi ko pelaeng at anak ko jay. So iti napasama kini lulo o ano iti kastang karirik nam ta tigayam nagbaling nga problema ket daytoy awan iti sindadaan nga pangipagnaan yo idi nagbalin nga ada iti emergency na so ano iti kastang maipadanon mo karag iti masag Dati ko malaang pag namin sir, dati rang tay. Nabayagan nga kalkali kag umami ko masaringganat di ubing kag agbasak. As dalat ta di na paspasamak ko, mapaspasamak ni sir. Mapalaklakon. To kuman mabalin sir ke tulungan ta kam kuma mang dakay ko maser ti ko may ita may padanon data rang tay. Ta napadasan pa sir idi pa napadasan pa dati ka anak ka kung ano pa nagbalbalas dita nga idi na opera akser man na opera ak dito na panak bata kat kakasi na ngaglang lang nga may mangkita kanya tapapak kat kaasin apo Diyos sir to ko na idin mataya kon ngam apo man nakabalin ta apo ni apo Diyos ti tinawaga apo nakwel alaan to kaasi digiti patpatag ko magpatpatag kanya ngam nisot ko namon apo kat awan mabaling ko sa ampay ko nak sir alkasin aw dak pela so nga nagpaampay kay paluwas ni apo nga natayak ta dedi anak ak no may sumang sagbay kanya nga panaka anak ko sak mati kayat na sak manon sir tinang palubos kang ko na so nga itatan ni malaki konti palubos min wan so nga ni apo ti nang salakan kanya tapno makasirbi ak pela wan sir. so dayti rangtay nga talaga nga number one nga problema yun dito. Ngun sir, tano adda masakit sir kat apo batayan tawa masakit no may balas yo sir. So iti karay iti lokasyon tayo, karay iti agundaway mga ka JCQ ket ditoy iti pagururayan dagiti kurong-kurong wano dagiti motorsiklo nga dagitoy ket mangsabat karagiti lumugar iti karay itoy talo asityo mga ka JCQ isut gapuna nga nakarigrigat iti sitwasyon dagiti lumugar iti karay itoy sityo iti barangay Estancia Pidig Ilocos Norte isut gapuna nga umas asidegda agkidkid daw da agpampanawagan da karagiti maseknan tapno di kasta ket maikanda kuma iti kahit man lang hanging bridge wenno detay rangtay nga daytoy ket pagnaanda kas pangarigan man adda dagiti emergency gagayem ken kabsat ta sigon deti panikisalsarita tayo kini Apo Kapitan Itatay ket talaga nga umabot iti 9,000 nga agresidente iti ag nanaed iti karaytoy ayan tayo iti karayta gundaway mga kaibigan.